Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel saya. Bagi sesiapa yang Muslim, selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Tapi hari ni saya tetap akan buat analisis macam biasa. Okay. So dekat sini kalau kita tengok AUD JPY kita dah kena stop loss. Okay, hari tu yang kita ada nak cuba untuk dapat sell dekat sini. Sebab at least kita nak expect price pergi sampai sini. Tapi apa yang terjadi adalah price sampai dekat level swap zone ni saja dan shoot ke atas ke kita punya take profit yang pertama lah. Maksudnya kita hari tu dah buat analisis untuk bagi tahu price akan menuju dekat sini. Dan akhirnya price memang menuju ke tempat kita punya analisis. Okey. Jadi dekat sini kita tengok price masih kukuh dia nak buat uptrend. Kalau kita tengok dekat daily pun dia memang dekat area supply. Tapi kita ada potential untuk masuk setup buy dekat tempat yang kita dah fail hari tu. So bila korang jumpa base yang fail, korang boleh guna dia sebagai opportunity untuk counter balik. So macam mana kita nak counter adalah kita masuk reverse lah. Okay. Jadi kita delete dulu. Ni pun delete. Ni pun delete. Okay. Alright. So ni kita delete juga. Ni kita tukar color. Dia bunyi orang mercun, orang main mercun tu bukan saya. Okay. So kita expect price akan return balik ke tempat base yang fail ni. Dan kita akan buat entry dekat situ. Okay. So walaupun dekat sini momentum dia kuat, tapi kita akan cuba untuk buat buy position. Okay. So dekat sini 1, 2, 3, 4 kita lukis lagi satu trend line. Ni ada dua trend line kat sini. Okay, kat sini lah. Okay. Ni cantik sikit dan lagi rendah risiko dia. So untuk price sampai dekat sini lagi dalam 71 pip. So dekat sini pun ada juga entry yang ni. Kita delete lah yang besar ni. Delete yang besar ni. Swap zone ni pun cantik. Okay, so kalau macam tu kita ada dua tempat position lah untuk entry. Okay. Kita boleh buat sell. Kita boleh sell dulu dekat dalam zone ni sampai dekat sini. Okay, sebabkan dia dekat dengan zone sell. Kalau korang nak sell sekarang terus pun boleh. Tapi kalau nak lagi kurang risiko, boleh sell dekat dalam bahagian ni dalam 31 pip. Okay, sampai ke sini. So ni kita delete. Yang ni pun kita kasih clear, kasih delete. Ni pun kita delete. Yang ni pun, yang ni kita biar. Okay. So ada dua tempat So ada dua tempat kita expect dia untuk buat ni lah, rejection dekat base. So dekat sini swap zone, sini pun swap zone. Price masuk dekat dalam ni nanti dan akan turun ke sini dan buat kenaikan. Kemungkinan kenaikan dia lagi satu tinggi sehingga ke level atas ni. Okay. Tapi itu nanti kita tengok dulu dia punya price action macam mana. Okay. So kita proceed dekat Euro NZD. So Euro NZD dia masuk dekat kita punya golden zone. Okay. So dia float lebih kurang dalam 39 pip. Kita punya zone dalam 75 pip, 76 pip macam tu. Lepas tu price pun tembus. Okay. So berdekat, kita mula-mula kita target sampai sini sahaja. Dan akhirnya price buat break. Okay. Bila price break level yang kita dah tunggu-tunggu ni, maksudnya dia akan meneruskan perjalanan. So dekat sini kalau kita tengok dia punya formation, dia nak teruskan lagi perjalanan ke bawah. Okay. So dekat sini kita boleh tanda Sekejap. Base double breakout. Okay, base double breakout dengan sini. Mana lagi okay? Okay, mungkin dekat sini lah. Okay. So ni saya membuat penandaan menggunakan base double breakout. Satu. Okay. Lepas tu kita akan expect price naik ke sini.
dan membuat penurunan sampai ke sini. Kejap, 1, 2, 3, 4. Alright. Okay. So dekat sini risiko dalam 61 pip dan kita punya take profit dalam 225 pip. Okay. So ni kita tunggulah price action macam mana. So far saya tengok price action dekat sini sangat cantik untuk dia turun ke bawah. Tapi kalau dia nak respect terbang ke atas, jangan lupa set korang punya risk. Okay, so yang ni kita dah settle. So kita delete lah. Delete all selected. Delete all selected. Okay, kalau korang ingat dekat sini saya bagi tahu untuk price turun ke bawah lagi, dia perlu break dulu level hijau ni. So dia dah break dan dia terus menurunkan perjalanan, dan kita akan expect dia turun sampai dekat sini, dekat zone pink ni. Okay, so untuk USD CHF, price masuk dekat dalam zone kita, hampir menuju stop loss tau. Tak, dia just nak tutup zone ni saja. Tapi dia naik dalam 25 pip dan akhirnya sampai ke TP. So TP kita dalam 85 pip. So selepas je trigger kita punya TP, dia terus naik balik. So dekat sini saya macam yang saya bagi tahu sebelum ni, selagi mana base tidak di break, selagi itu kita boleh gunakan dia. Okay, so ni kita main pingpong dekat dalam zone. Selagi mana dia belum break, selagi itulah kita akan gunakan dia. Okay, so ni kita tunggu price masuk dekat dalam zone dan break. Tapi kita kena tengok price action dia. Kalau price action dia buat flat, nanti agak membahaya. So ada risiko untuk dia terbang ke atas sampai ke level HNS dekat sini. Okay, so kita try tengok. Ni kita kurangkan sikit. Okay. Okay, so dekat sini kita target lah kita punya sell. Okay, sebab dia paling dekat dengan kita punya supply zone. So kita akan masuk lagi. Okay, so dekat sini risk zone dalam 27 pip. Tapi kita tanda sampai shadow paling atas kan. So 50 pip, reward dalam 60 pip. So 1:1. Okay, so untuk NZD JPY agak tragis juga. Dia tembus Okay, so dia tembus, tapi dia sampai dekat level ni, akhirnya dia turun juga Okay, so dekat sini kita tengok kat daily apa benda dia buat ni. Okay, so kat daily dia masih lagi dekat zone macam ni. Okay, dia ada zone resistance yang kuat dekat sini So kita tengok dekat H4 untuk kecilkan kita punya zone entry. Okay, so dekat sini dia masih lagi dekat zone resistance. Jadi saya akan saya masih akan buat posisi untuk sell. Okay, sini kita tengok kejap price mana paling cantik. Okay, sini boleh. Right. So sampai sini, sampai tempat yang dia break ni, kita nak tunggu. Okay, so ni sampai sini. Ni sampai sini. Okay, so yang sebelum-sebelum ni kita boleh delete lah. Delete all selected. Kita delete sekali. Okay, tak apa. So yang ni kita ada loss trade lah dekat situ So siapa yang masuk. So apa-apa pun kalau kita punya analisis ada yang jadi, ada yang tak jadi, jangan risau. Korang kena teruskan trading lah. Okay, at least korang punya net profit tu dalam keadaan profit, bukan dalam keadaan loss. Okay, so ni untuk NZD JPY. So risk dalam 40 pip, reward dalam 117 pip. Okay, so ni kita punya configuration trading untuk NZD JPY. So kita tengok dekat CHF JPY. So CHF JPY ni tembus terus Okay, so kalau korang ingat dekat weekly analysis yang pertama korang boleh check balik yang nombor 1, yang paling latest lah untuk tahun 2020. Korang tengok kita dah tanda dekat sini. Level ni adalah level awal compression dia panggil. Okay, so dekat sini price sampai kat sini dan reject dengan sniper entry. Dan dekat sini saya masih lagi nak sell. Tak tahulah, saya nampak sell. Saya memang tak tahu lah, saya suka sell. Okay, so saya nampak dekat sini pun macam cantik juga untuk orang try trade untuk sell.
So risk dalam 15 pip, 20 pip cukup lah. Okay, tak terlalu ketara dia punya ni. Okay, so dekat sini dalam 47, sini 47 kan dekat sini. So kita ambil kat sini lah. So kita tak boleh pergi jauh terus. Okay, kita kena tengok dia punya price action. Oh, kita ambil dekat sini. Alright, okay. Ni kita zoom out sikit. Okay, nice lah tu. Trendline pun smart. Lepas tu, okay, tu je kot. Okay, so kalau dia break trendline ni dan break zone ni, lepas tu dia pull back balik, dan kita boleh cari next take profit. So for now, kita target sampai pink level saja. So daripada biru sampai pink. Okay, zone dalam 20 pip, reward dalam 60 pip. Okay, so kita tengok last pair kita dekat GBP CHF. Okay, so dekat GBP CHF ni, price masuk dekat dalam zone. Price masuk ke tak ni? Saya pun lupa lah dekat sini dia masuk ke tak. Okay, kalau belum masuk, dah masuk lah. Betul-betul dah masuk. Sebab price minggu lepas dekat sini. Dan siapa yang entry dekat swap zone ni mungkin floating sekejap, sebab kita punya risk zone sampai atas ni. Okay, dalam 120 pip. Kecuali kalau korang pilih zone dekat atas ni. So dekat zone dekat atas ni dia float dalam 36 pip. Dan total risk dia dalam 55 pip. Dan sekarang ni price tengah buat penurunan ke bawah. Okay, ni kita delete dulu. Delete all selected. Okay, kita tengok dia punya configuration dia dulu. Okay, macam ini. Okay, boleh tak dia nak melantun ni? Okay, boleh. Tak ada kali lain. Okay, so dekat sini ada base drop, base drop. So korang boleh cari opportunity untuk masuk dekat dalam zone ni lah. Bagi siapa yang tertinggal entry, boleh try tunggu dekat dalam zone ni. Tapi SL di atas daripada base price action. Okay, so dekat atas ni lah. So risk dalam 90 pip, take profit sampai 300 pip. Kita still target take profit yang sama untuk GBP CHF. Jadi itu saja perkongsian saya untuk weekly analysis minggu ni. Dan saya nak ucapkan selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin kalau saya ada terkasar bahasa, saya terlupa nak reply message orang ke, saya tak nampak korang punya komen ke. Saya minta maaf sangat. Tapi saya akan cuba untuk provide education yang baik untuk korang. Bukan sekadar education daripada segi backtesting, tapi saya akan cuba juga tunjuk macam mana saya apply ilmu yang saya ajar kepada korang secara percuma. Tu si ada orang main mercun kuat. Okay, so tu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Bye.